Yog vas thib 20 lub 10 hli. Muaj ya lig tshaj plaws, tsim no 5 moos tseem luj ya, nyuam qhuav tuaj luj kiag tau nyiaj thiab. Peb mas ntshe maub mus tsev. Cov no ces tsis tau luj kiag, nyuam qhuav luj ob peb tsw tom no xwb lauj. Neeg mas chim tsis chim li, tshaib plab thiab, tuaj lig thiab mas npau taws tas tus li. Tsheb tuaj luj nyuam qhuav tuaj xwb, nyiaj twb tsis tau tuaj thiab, ib pliag mam lawv qab tuaj thiab, ntshe xyov thaum twg thiaj txog. Khoom noj los tsis muaj muag li. Thib no mas xuaj kawg nkaus li. Xyov lwm npaj yuav mus rau qhov twg no. Ntshe yog tsaus ntuj ib chim mas thiaj li mus tsev. Tsim no maub taws teeb them nyiaj lauj. Nyuaj kawg nkaus lauj. 9 moos os tsim no. Tab tom txog 8 moos, nyuam qhuav tuaj txog no xwb mas cov neeg mas hauj yug tos nyiaj mas leej lub teeb leej lub teeb li. Tus tseem ceeb tshaj plaws mas yog tus kwv Dwj ntawd ntag. Tus kwv Dwj nkaug nws na. Nws tus kwv Dwj nws hais tias, peb cov yas no peb twb yuav ob xuv lawm lauj, cov yas no yuav poob peev lawm no rau ces nws tsis kam yuav xwb na. Maub mus tsev lawm. Sib paub sib yuav, kom paub hais tias them cov hla dej ces cov nyob sab tim no mam li them tom qab. Khwv kawg kiag neej muag yas, su tsis tau noj hmo tsis tau noj lawm. Yas lub pov lub, tsheb thauj tsis tau tuaj li thiab lauj. Sim no khwv tas siab nrho teeb mas lawv vog cuag kab pas kiaub xwb. Thaum twg thiaj li tiav rau saum tsheb lub yas no, cov kav mob kos mas ntshe nyuaj siab. Xub no mas txom nyem kawg nkaus, mov tsis tau noj, su tsis tau noj, hmo tsis tau noj li. Tseem yuav mus qhov no ib xuab moos tawm los txog tsev mas mam noj.